Please hang up and try again Ero fuori con la base Non strapparle che poi ti fai male Oh che ridere A me non mi viene l'anulare Non possiamo mettere un'altra cosa No, niente Sono strappate Ma no aspetta Ma subito qua Perché adesso mi viene più Cuticole Non lo so perché Ok, basta Cuticole Non strapparle che poi ti fai male Cuticole Sono spuntate stanotte sul medio e sull'anulare Devi spingerle in dentro se l'unghia la vuoi rinforzare Puoi spalmarle con dell'acetone Poi ci metti lo smatto ragione Per farti il bidet Non ci metti lo smatto È un'altra cosa Non ci metti lo smatto Non ci metti lo smatto Per farti il bidet Non ci metti lo smatto